Hi love, I couldn't imagine nga this is really the right time, or this is the time nga we are going to tie the knot. I can still recall when we first met, we were both a service crew at a fast food chain. Boss, og Jollibee, then dito na ako siya makitaan permi kay makita na ako na siya dito sa store nga panagsaon ra niya kung kinsa ka ani nya na sige mag tanas ko nagsugod pa lang gid mi basta primero, then ako na siyang kuhaon sa una sa Jollibee, mag-bike rami. Naka-recall ko nga kanang na ako yung mga crew at gi-approach, and you're one of them. Dahil nga gibaligyan ako og kanang foot spray. Kay of course kung service crew ka, need kay siya ang foot spray kay sige biya tagdagan-dagan niya close, of course mag-shoes food. Dito rin nag-start ang atong love story. One na-attract jud ko dahil niya kay siguro tagsaro kita niya, din hilumon niya maldita. Naka-remember sa ko sa struggle natong duha. Daghan kayo to og kanang worst nga challenges nga atong na-encounter, but I'm really happy nga we're able to get through those challenges, and you helped me as well nga makatiwas gid sa akong pag-eskwela. Happy sad ko nga we really had such teamwork and cooperation nga bisan pa man nga nabuntis ko og sayo adto, at least we were still able to fulfill bitaw ato our promises sa atong family nga atong tiwason natong pag-eskwela. Then akong message po sa iya kay salamat kay sa tanan nimong sacrifice sa para sa tong pamilya, sa imong pagsabot sa kuha. Sa di ba ita perfect nga tao, pero naaragig ka pero may magsabot sa kuha gid. Sa ibadlong sa biya ko. Salamat jud kayo. I'm gonna love you all my life. I'm gonna love you all my life. The world may rearrange, and the colors they may change. Oh, I'm gonna stay right by your side. I'm gonna live to make you smile. The rivers they may run, and the changes they may come. Usaragi okay promise mo naaragig ko kanunay antod sa antod kamatayan ragi makapabulag naton duha. Love kay tika din si Kulot. Here we are tying the knot, and I'm really excited to spend my forever with you, together with our son. Thank you, love. I love you. When the light is out of reach, and the answers they may seem hard to find, and the castles start to fall, and the only words you know are why.
of you.